Promesanan na e muchanan. Hesus tabatin interes den e muchanan. E no a stap den e mundu di nos aki komo un hòmber kompletamente madurá. Si e lo a hasi esaki, e muchanan lo no tabatin su ehèmpel pa imitá. Kristu tabata un mucha. E tabatin e eksperensia di un mucha. El a sinti e desepshonnan i pruebanan ku un mucha ta sinti. E tabata konosé e tentashonnan di e muchanan i di e hóbennan. Pero Kristu tabata den Su bida komo mucha i Su bida komo hóben un ehèmpel pa tur mucha i hóben. El a biba nan ehèmpel i tur mucha i hóben por haña den Hesus un na ken por karga hiba tur nan sufrimentunan i tur nan desepshonnan. I den dje nan lo haña un amigu ku lo yuda nan. Hesus stima e mucha chikitunan. Ora e mamanan a hiba nan yunan serka Hesus, e disipelnan a purba di manda nan bai. Pero Hesus a reprendé nan i a bisa, Laga e muchanan i no stroba nan di bin serka mi, pasobra e Reino di Dios ta pertenesé na esnan manera esakinan. Despues el a tuma nan tur den su brasanan di amor i a bendishoná nan. Dios ke pa tur mucha di edat tierno pa ta su yu, pa wòrdu adoptá den su famia. Aunke ku nan por ta yòn, e hóbennan por ta miembronan di e kas di fe i tin un eksperensia di mas presioso. Nan por tin kurasonnan ku ta tierno i kla pa risibí impreshonnan ku lo skeda pa semper. Nan por tin nan kurasonnan halá na Kristu ku konfiansa i amor p'e i biba pa nan Salbador. Kristu lo hasi di nan mishoneronan chikitu. Nos tin ku rekonosé e Spiritu Santu komo esun ku ta iluminá nos. E Spiritu Santu ta stima di papia ku e muchanan i deskrubrí pa nan e tesoronan i bunitesanan di e Palabra. Dios ta rekerí pa e muchanan aki dunele e mehor di nan kurason i nan sintimentunan di mas santu. El a kumpra nan ku su mes sanger. Un Salbador ku ta yen di kompashon i amor lo risibí nan si nan bini serka dje djis manera nan ta. Kon mas fuerte ku morto ta e amor ku ta mara e mama su kurason na esun di su yu ku ta afligí. Tòg Dios ta deklará, Esakinan por lubidá, ma ami sí lo no lubidá bo. Nò, ni sikiera un alma ku pone su konfiansa den dje lo wòrdu lubidá. Dios ta pensa di su yunan ku e preokupashonnan di mas tierno i ta keda tene e bukinan di memoria dilanti di dje pa e no lubidá e yunan di su kuido. E, kende tabata wòrdu adorá dor di angelnan, kende tabata tende na e muzik di e kor selestial, semper tabata konmoví miéntras ku e tabata riba tera. Ku e tristesanan di e muchanan. Semper e tabata kla pa tende nan historianan di nan aflikshonnan infantil. Hopi bia e tabata seka nan lágrimanan, animá nan ku e simpatia tierno di su palabranan, ku tabata parse di silensiá nan sufrimentunan i laga nan lubidá nan tristesa. E alma di un mucha chikí ku ta kere den Kristu ta mesun presioso den su bista manera e angelnan ku ta rondó di su trono. Hesus sa e nesesidatnan di e muchanan, i e ta gusta di skucha na nan orashonnan. Laga e muchanan sera e mundu pafó i tur kos ku ta atraé e pensamentunan for di Dios, i laga nan sinti ku nan ta nan so ku Dios, ku su wowo ta wak den nan parti mas íntimo di nan kurason, i ku E ta lesa e deseo di e alma, i ku nan por papia ku Dios. Ta e deber i previlegio di kada mucha pa sigui den e pasonan di Hesus. Lo a agradá Señor Hesus pa haña e muchanan puntr'é pa kada grasia spiritual, pa hiba tur nan difikultatnan i pruebanan na e Salbador. Pasobra e sa kon pa yuda e muchanan i e hóbennan, pasobra e mes tabata un mucha, i na un momentu e mes a pasa dor di tur e pruebanan i desepshonnan i difikultatnan na kual muchanan i hóbennan ta pasa den. Dios su promesa ta duná pa tantu e muchanan i hóbennan komo pa esnan di edat madurá. Kualkier momentu ku Dios a duna un promesa, laga e muchanan i hóbennan hasi esaki den un petishon. I roga Señor pa hasi e kosnan ei pa nan den nan eksperensia, ku El a hasi pa Hesus, Su Yu unigénito. Ora Hesus tabata den nesesidat humano, El a wak na Dios, puntrando pa e kosnan ku E mester tabata tin di dje. Tur bendishon ku e Tata a provevé pa esnan ku tin un eksperensia mas madurá a wòrdu provevé pa e muchanan i hóbennan pa medio di Hesu-Kristu. Den e esenanan final di e mundu aki su historia, Hopi di e muchanan i hóbennan aki lo asombrá e hendenan dor di nan testigu na e bèrdat, kual lo wòrdu tresé den un manera simpel, pero tòg ku spiritu i poder. E temor di Señor a wòrdu siñá na nan, i nan kurasonnan a wòrdu moldeá dor di studia e Beibel diligentemente i ku orashon. Den e futuro serkano hopi di e muchanan lo wòrdu dotá ku e spiritu di Dios, i nan lo hasi un trabou den e proklamamentu di e bèrdat na e mundu. Nan lo hasi un trabou den e mundu ku ni. un di e forsanan di maldat no por traha kontra di dje.